Azul fell-awen, ihi ata nuɣal-d i tikkelt nniḍen, nemlal d gma-tneɣ Yuba dagi, d acu aql-aɣ nebdel amkan, azul fell-ak. Azul fell-ak a Mass Hilal, d ass nniḍen, iḍ ifuk, yeffeɣ-d yiṭij, d tafejrit ata neffeɣ-d am iberriqen, dagi deg tmurt-agi n Toronto. Ass-agi ad neɛreḍ ad wen-d-nsebgen ayen yeɛnan sport, yeɛni dagi deg Toronto, akken tettwalim, stade-agi-na, d stade amecṭuḥ dagi deg Toronto, mačči d stade ameqqran mliḥ. Dɣa d akken stade waqila n tesdawit waqila. D ayla n tesdawit-agi n Toronto n dagi-na. Nekkni neɛreḍ aql-aɣ nettazzal, yeɛni, f les jeunes-nneɣ deg Wizran, ad sen-pasiɣ akkit un bonjour, ɣilas ilaq ad d-theggiḍ short-ik, puruc ad d-theggiḍ les gants-inek, aniwa daɣen yellan, fiḥel ma nettu, ur nezmir ara ad ten-id-nader akk, mačči d yiwen. Ad sen-nini, nsafer-d kan sin-agi-na ma llan wid nniḍen. Ad sen-nini heggit-d iman-nwen, aql-aɣ nettazzal fell-awen dagi-na, ad wen-d-nxem, ad wen-d-neṭṭef les tournois d winat akken ad tleɛbem dagi-na, stade-agi n Toronto. Nekki d Mass Hilal aql-aɣ ad neṭṭef, yeɛni, yiwet l'équipe dagi-na d tajdiṭ, tkumasi-d Imaziɣen dagi n Toronto, l'équipe tajdiṭ i d-ixedmen dagi. Atan nekkni, yeɛni, i yettazzalen fell-asen, akken ad nesbedd l'équipe-agi-na ad texdem ar zdat ayen yelhan. Ad d-tefk udem yelhan i tmaziɣt dagi deg Toronto. D ayagi nezmer ad wen-d-nini. Ad nkemmel abrid tura. Ma nufa ayen nniḍen i ɣ-iɛeǧben, ad wen-t-id-nmel daɣen. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, nḥemmel-iken.